Салам, гьалмагъуни! Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая Россияла радиолизирад. МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,6 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Роза Булатова, звукорежиссёр Риза Муртузагӏялиева. ИшбархӀи майла 25, хамис бархӀи саби. ГӀергъити хабуртачи лехӀдизирая. Гьаланачиб нушала республикализир кадикибти анцӀбукьлумачила бурулра. Северный Кавказла федеральный округлизивси Россияла президентла вакил Юрий Чайка бузерила архӀяличил Дагъистайзи вакӀиб. АрхӀяла дазурбазив чевяхӀси гӀяхӀял Дагъиста бекӀ Сергей Меликовличил варх нушала республикализирти промышленностьла предприятиебазибад халасигъуна сабси Къизларлизибси КЭМЗ концерна имкантачил тянишвиусири. ГӀяхӀлани авиациялис приборти, урцути аппаратуни, энергетикала комплекслис ва медицинала кьялилис оборудование, самолётунас ва вертолётунас гӀягӀниахълуми дурайути ил предприятиела цехани, илдазирти оборудование чедаибтири. Юрий Чайкани КЭМЗлизиб дурайуси авал мерличилси, дахъал мурадлумас пайдалабарес вируси Маи-411 журала самолётлис ахъси кьимат бедили саби. МяхӀячкъалализибси правительствола юртла заседаниебала заллизиб Дагъиста Халкьла Собраниела депутатунани яргаличилси 23-эсил сессия дураберкӀиб. Иличир аргъбаибти 16 масъулти хӀердарибтири. Депутатунани хӀердарибти масъулти-ургар ишдигъунтира лерри. Дагъистан Республикализир туристический комплекс ва халкьла някъла устадешла кьяли гьаладяхӀ диркахъни бикӀуси Дагъистан Республикала пачалихъла программализи дарсдешлуми кадурхахънила хӀекьлизибси Дагъистан Республикала правительствола хӀукмула проект. Дагъистан Республикализиб жагьилтала политика гӀямрулизи дурабуркӀни ибси Дагъистан Республикала пачалихъла программализи дарсдешлуми кадурхахънила хӀекьлизибси Дагъистан Республикала правительствола хӀукмула проект. Шила хозяйствола кьяли гьалабяхӀ биркахъни ва шила хозяйствола продукцияра, берк-бержла продуктунира дурхахъни къелгӀеббикнила хӀекьлизибси Дагъистан Республикала правительствола хӀукмула проект. Сессияличир чумал цархӀилти масъултира хӀердарибтири. Илди-ургаб дявила хасси операциялизир бутӀакьяндеш дирутира, илдала хъалибаргунира бекӀахъудилашалси кумекличил гӀеббурцнила хӀекьлизибси законра. Ил закон хӀясибли, мобилизовать барибтазирад, саби гӀяхӀъулали хасси операциялизир бутӀакьяндеш дарес арбякьунтазирад ва илдала хъалибаргуназирадра коммунальный къуллукъунас кайсути арцла кьадар 50 процентла камбаресли барили саби. Илкьяйдали илдала хъалибаргунала членти бузерила мераначил гӀеббурцнилашалси кумекра бирар. БиштӀати дурхӀнала унхърачил гӀеббурцути саби. Илкьяйдали законнизиб цархӀил журала кумекличилара ил къатӀла адамтас балахъули саби. Дагъистан Республикала мер-мусаличир иш жумягӀла бехӀбихьудличирад дазу балтахъантала бархӀилис хасдарибти далдуцлуми детурхули сари. Илдазирад бекӀлидиубтигъунти ва халати далдуцлуми дурадуркӀули сари МяхӀячкъала, Каспийск шагьуртазир ва дазу балтахъантала заставаби мерладиубти Ахтила, Хунзахла, Дербентла районтазирра. Илди мераначирти школабазир детурхули сари тематический дурсри, чучиб бучӀанти дазу балтахъантала къуллукъличил тянишбирути. Школабазир иличила, дазу балтахъантала службала историяличила, илизиб къуллукъбирутала гӀямруличила, илкьяйдали улкала декӀар-декӀарти мер-мусаличирти дазу балтахъантала заставабачиб чули къуллукъбирути дагъистанланти дазу балтахъантачилара балахъути материалтачилти выставкабира гьаладихьили лер. Гьабла бурхӀназир Каспийск шагьарлизиб дазу балтахъантала дявила частьлизиб музей ибхьнила балбуц бетерхур. Ва МяхӀячкъалализибси Гьалмагъдешла юртлизиб дазу балтахъантала федеральная служба акӀахъубла 30 дус диркнилис хасбарибси концертра чебаахъибсири. Далдуцлумала ахирлизиб, майла 28-личиб, МяхӀячкъалализибси Горькийла уличилси урусла театрлизиб дазу балтахъантала бархӀилис хасбарибси халаси концерт чебиахъуси саби. Ца бархӀилизиб МяхӀячкъалализибси дявила музейлис дазу балтахъанна палтар-кьяш дедлугнилис хасбарибси балбуцла ветурхар. Гьанна биалли, нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачилра тянишдиирая. Москвализиб бетурхуси Евразияла экономический форумличив цалабикибтала гьалав гъайухъи, нушала улкала бекӀли гьаннала манзиллизир лерти лебил дунъялис бекӀлидиубтигъунтили детаурти ва дунъяла халкьлис чули урехи бихути масъултачи пикри бяхӀчиаибсири. Владимир Путинни илкьяйдали бурибсири, сегъунти дарсдешлуми кадиркулил гьаннала манзиллизир арагӀебли дунъяличир. Форумла бутӀакьянчибазибад бахъалгъунти улкни-ургарти бархбаслумала шайчир, гьанна лертийчир гӀуррара дархти ва пайдачерти дузахъес гӀягӀнили биъниличила ибси нушала Президентла пикри гӀеббуцибсири. Форумла бузерилизир 50 пачалихъуназибад бакӀибти 3000-йчиб имцӀати гӀяхӀлани бутӀакьяндеш дирули сари. Форумличиб гъайбухъунтани промышленностьла политикала, лугӀурбала экономикала, миллатлашалси урехи хӀебирахънила, халкьани-ургабси политикала ва цархӀилтира гӀергъити дусмазир лебтасалра челукьутили детаурти аргъбаибти масъултачила бурули саби. Форумла дазурбазив Владимир Путин Евразияла Союзлизи кадурхути улкнала бургачилра гьунивиули сай. ДАГ абхьибси Евразияла экономический форумли ишбархӀира сунела бузери даимбирули саби. Россияла генеральный прокурор Игорь Краснов бузерила архӀяличил Египетлизив сай. Илав Краснов гьуниваиб Египетла Конституцияла судла председатель Болос Фахмичил. Россияла премьер-министр Михаил Мишустинни Китайлизи дураберкӀибси бузерила архӀя ахирличи бикиб. Сунечил барх Китайлизи арбякьунти Россияла бахъал чиновникунанира бизнесментанира Шанхайлизиб бетерхурси бизнес-форумлизирра бутӀакьяндеш дарибтири. АрхӀяла замана Мишустин Китайлизивси сунела вархкья Ли Цянничилра улкала бекӀ Си Цзиньпинничилра гьуниваили, Сибирьла цӀакь бикӀуси проектлара ва Китайлизи нушала шила хозяйствола продукция бурхьнила хӀекьлизиртира масъулти белгидарибтири. Илкьяйдали кӀелра улкалис пайдачерти чумал документунира илдани къулбасдарили сари. Мишустинни нушала улкни-ургарти черяхӀти даражаличирти бархбаслумачила буриб. Арбякьунси дуслизибцун Россияла ва Китайла ургабси вачарла кьадар 190 миллиард долларличи абикили саби. Дирути вачуртала 70 процент нушала ва Китайла арцлис сари. Луганскла ва Донецкла халкьла республикабала мер-мусаличир Украинала миллатчибани дарбадагъиндарибти шагьурти ва шими сагадирнила хӀянчи детурхули сари. Россияла декӀар-декӀарти регионтазибад бакӀибти строительтани тӀашдалтули сари сагати школаби, больницаби, дурхӀнала унхъри ва цархӀилтира бекӀахъудила объектуни ва адамти хӀербирути юртанира. Ца заманализир дурадуркӀули сари дуунти юртани ремонтдирнила хӀянчира. Мерла адамтани чус кумекбарес бакӀибти россиялантас баркалла балахъули бирар. Илкьяйдали чедир гьандушибти ва цархӀилтира Россиялизи сагали кадерхурти регионтала адамтас гьарра шайчибси кумек нушала улкали бирули саби. Масала, арбякьунси ва ишдуслизир илди мер-мусаличибадти 70000 хъалибаргунас материнский капиталла арц дедили сари. Турцияла мер-мусаличиб челябкьуси алхӀят бархӀилизиб бетурхуси улкала президент виркӀнила выбортала кӀиибил яргаличи хӀядурбикӀули саби. Ил къуллукъличи бакӀес дигути улкала гьаннала векӀ Реджеп Эрдоганнира, илала къаршикар Кемаль Кылычдароглунира халкь-ургаб иргъахънила хӀянчи дурабуркӀули саби. Майла 14-личир детерхурти выбортачир цаибилли сархибтири избирательтала тӀамрала 59 проценттичир имцӀативан, кӀиибилли биалли, 45 процент тӀамрала. ГӀягӀнити сарри 50 процент ва цагьатӀи чеимцӀаси тӀамара. Гьалахибти баянти хӀясибли, туркани-ургаб хьарбауд дураберкӀибхӀели, бахъалгъунти Эрдоган гӀерли тӀамри дедес хӀядурли саби бикӀар. Европала улкнани Америкаличилти бархбаслуми тӀинтӀдирули сари. ДАГ Америкали ва Чехияли оборонала кьялилизиб бархбас бузахънила хӀекьлизибси кӀелра шалила вягӀда къулбасбарили саби. ГӀергъити бурхӀназир аргъла шуртӀрани нушала улкала мер-мусаличир адамтас къияндешлуми алкӀахъули сари. Донничибси Ростовлизир ва Ростовла областьлизирра, илкьяйдали Ставропольелизирра цӀакьси дягӀличилти дахъал заб дарниличибли гӀебкӀси аги багьахъурли саби. Краснодарла крайла унхърасра хъумачирти дегӀнубасра халаси зарал биахъуб дарибти халати хъябхъяли. Якутиялизир биалли шин чедидакӀили, мер-мусаличирти кьакьурби, юртанала подвалти, дегӀнуби шинни удуцили сари ибти баянти лер. Ишдуслизир гьанна бикайчи ца кӀантӀалра маркала хӀедарили, гӀергъити бурхӀназир байхъу дусла духӀнар дирутицад чяхӀ-заб дарили сари Испаниялизир. Иларти шагьуртала ва шимала кьакьурби хӀуркӀрачира, шарубачира шурдухъи сари бикӀар. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.